Coba kalau nyak babenya Aisyah kagak molor bayar utangnya, Pok Sasa nggak judes kayak begini. Tapi kalau kebanyakan alasannya, wajar dong Pok Sasa judes begini, recet, bawel, ribet. Hei, Lagi nyeramahin anak aku. Pok Umi, iya nih lagi diajarin anaknya biar sopan kalau ngomong. Yang diajak ngomong sopan nggak? Ya jelas lah, pendidikan ayah jauh lebih tinggi daripada... Manik, buka kagak pintunya? Kagak, dari cubitan banyak. Tenang aja, babe lu bakal ngelindungin lu dari cubitan nyak lo. Jangan sama babe sama aja sekongkolnya, kagak mau. Ntar dia disabet ikat pinggang. Kagak bakalan disabet, Manik. Paling dipecut. Hah? Pecut emangnya kuda? Manik, buruan lu keluar, babe mau ngomong. Manik, anaknya sama babe yang paling ganteng. Ayo buka pintunya sayang. Nya sama babe cuma butuh kejelasan tentang utang lo. Utang gorengan untuk dikasih fakir miskin ya. Manik, kita ini orang miskin. Kenapa kagak lu bagiin ke kita, Manik? Manik buka. Ada apa sih berisik? Mei lagi yoga tahu di dalam. Mei lagunya yoga, ngerti aja kagak. Mei lagi semedi. Ngapain semedi? Ngilmu. Tenang ya, jangan berisik. Manik! Nih. Ah, Manik! Manik keluar nggak? Kalau nggak, ini yang keluar nih. Ah! Manik! Bang, lu tuh ya kebangetan. Kebaikan banget sih lo. Nagih utang, nunggu sampai 7 hari. Di mana-mana renten tuh kalau nagih utang paling lambat tuh maksimal tuh 3 hari. 2 hari. Bahkan bisa sehari, Bang. Ya udah biarin aja sih. Ntar kita lihat aja 7 hari lagi. Kalau dia sampai kagak bayar baru. Baru? Baru apa? Baru digebukin nih kayak 2 centeng yang baru keok tadi. Baru kita kasih tempo lagi. Aduh, tempo lu kata fashion show. Bang, tahu diri dikit lah, Bang. Kita kan juga lagi susah, Bang. Butuh makan. Hasil uang kita kan dari ngerentenin, Bang. Gampang mah, Pok, kalau buat makan. Kita cari aja warga yang buat hajatan. Kita datangin aja sejauh apapun. Nah tuh, iya tuh. Bisa dapat makan gratis tuh, Pok. Ya kali mau makan nungguin orang hajatan. Ada-ada aja lu, Topet. Ya udah kalau gitu kita jangan kebanyakan ngomong. Ntar yang kondangan keburu tutup, makanannya habis. Ntar tidur lu pada bunyi perutnya. Buruan. Bangun, Bang. Lagi konser. Nung lu kagak ngeliat penontonnya banyak. Ya ilah, kalau lagi emosi tuh bawaannya sensitif. Abang lagi puyeng banget nih. Punya pala puyeng, kagak punya pala serem. Nah anak lo nah, pakai bikin utang segala gorengan sama bini Bang Aden. Udah tahu utang bapaknya udah banyak banget sama Babe Aden. Ya ilah Bang, udah apa disabarin aja. Punya anak itu ujian sekaligus anugerah. Kan lo tahu sendiri, usaha pertabiban abang sedang menurun. Karena di kampung kita ini jarang orang sakit, banyakan orang sehat. Susah juga ya Bang punya profesi kayak abang. Sekalinya dapat rejeki, nunggu orang sakit. Sekalinya ada yang sakit, bini sendiri. Ngomong apa Bang, beneran? Kagak, apa mendingan abang ke goa yang ada di hutan nih? Hmm? Ngapain lo? Kata orang-orang, di hutan itu ada seekor naga bersisik emas. Nah, kalau abang semedi di situ dan mutu naga lagi baik, abang bakalan dikasih 1 sisik emas nih. Kalau tuh muti lagi bagus, lo kalau kagak. Paling abang jadiin cemilan nih. Tol. Ya udah, abang mau siap-siap. Sekarang? Iya, sekarang. Abang nggak mau nulis surat warisan dulu gitu buat apa? Surat warisan? Keluarga kita ini kan keluarga fix miskin maksimal. Kalau apa yang mau diwarisin dari keluarga kita? Utang? Jangan. Justru utangnya mau dibayar. Udah, abang mau siap-siap ah. Sekarang? Iya, lu nanya aja lu ke turis. Udah. Bang. Mah. Gorengan, bakwan, tempe, tahu masih anget. Ini taman sepi banget sih. Gorengan. Nih kan, giliran ada datang mau beli, pasti mau ngutang lagi kan? Kok tua? Tahu. Pok, gorengannya 10, Pok. Ya, yang bulan kemarin aja belum dibayar. Tadi kan Babe Aden sama Bu Sasa udah ke rumah. Ya utangnya udah dibayar sama Babe Aye. Oh bener ya? Iya. Ya udah deh. 10. Iya, Pok. Nggak banyak. Eh, Mpok tuh salut ya sama lo. Lu tuh beli gorengan pasti buat bantuin teman-teman lu yang duafa kan? Iya, Buat lauknya mereka. Iya. Tapi lu ngebantuin orang kok lu ngutang. Yang penting kan ntar dibayar. Oh ya, Pok. Poe kan nggak bosen jadi anak buahnya Po Salsa, jualan gorengan mulu. Ganti profesi gitu. Ya mau jualan apa lagi? Lagian ya, Empo itu ngejualin gorengan Po Sasa supaya utang-utang Empo lunas. Nih, gorengan ini. Makasih ya, Pok. Iya, sama-sama. Hati-hati. Iya, Pok. Ali! Eh, Manik Mabrov awas. Ini ada gorengan buat lu makan sama adik-adik lu. Aduh, makasih ya. Tiap hari lo ngasih gorengan sama Ayah, sama teman-teman Ayah yang lagi susah. Tapi maaf nih, baru kasih gorengan doang. Nasinya ntar deh. Nasi mah ada di rumah, lauknya aja garam doang. Untung ada gorengan dari lo tiap hari. Oh iya, Abi masih sakit. Masih, dia belum bisa bangun dari tempat tidur. Tapi lu termasuk hebat lah. Lu bisa mencari nafkah. Istilahnya nih ya, lu tuh tulang punggung keluarga. Masih mending tulang punggung. Tulang iga jadi sop Ayah. Sop tulang iga. Ya. Oh iya, ajarin Ayah mangkas rumput ini dong. Lu mau jadi tukang pangkas rumput? Iya, kali aja ya Nyak Babi Ayah butuh bantuan Ayah buat nyari nafkah. Ah, siap. Ya udah. Ayah ajarin gini caranya. Nih, kan ada rumputnya. Tarik. Nah, set. Dapet kan? Coba lu. Hah? Apa ini? Kok sisa gorengannya sama duitnya kagak balance? Hah? Kan tadi lo bawa 50 gorengan, sisanya 10. Nah harusnya 2.000 dikali 40. Jadinya 80.000. Ini kenapa cuma 70.000 nih? Kekurangannya ya diutangin sama Manik Fawas, Pok. Dia ngutang 10 gorengan. Lu kasih lagi? Hah? Eka, asal lu tahu ya, tadi pagi gua abis nyatronin si Umi sama si Dapa. Dia belum bisa bayar utang anaknya. Nah, tadi lu kasih lagi tuh anak utang. Hah? Lah, katanya udah dibayar po utangnya sama Bang Dapa sama Po Umi. Hoak, itu hoak, tahu nggak? Ya Allah, gua belum nerima duitnya seperak acan, Eka. Bulan kemarin aja 600.000 tuh dia ngutang. Tapi gua biarin aja, karena lo bilang jaminannya gaji lo 2 bulan. Nah, kemarin gaji lo ambil juga tuh buat bayar berobat anak lo. Nah sekarang ngutang lagi. Ya salah. Po, Ayah tuh mau bantuin si Manik karena Ayah tuh salut sama dia. Dia tuh ngutang gorengan buat bantuin temen-temen yang duafa, ya makannya kagak pakai lauk. Eh sayang, udah kagak usah sok berhati mulia lo. Hidup lo aja udah belangsak. Sok-sok bayar sama orang lo, bisa gitu. Kan Ayah cuma bantuin doang, Po. Kan bantuin orang kagak perlu nunggu kaya dulu, Po. Ada orang kaya tapi kagak mau bantuin orang. Hah! Nyindir gue lo sekarang. Ah, bagus lo. Gue pecat lo biar kembali jadi agensi gembel lagi. Udah deh, lo mendingan berhenti kerja sama gue ya. Tapi jangan lupa, utang lo yang belum lunas ditambah sama utangnya si Manik sekarang jadi tanggungan lo. Ye, udah, bubar jalan deh. Udah, bubar. Ayu sama Farah, jangan lupa besok dagang lebih pagi, ye? Iya, Mpok, ini setorannya. Hasil kerjaan Aye satu hari ini. Besok juga ada pesanan gorengan, Pok, 500 buat hajatan. Hah, cakep bener lo sayang, gue demen nih yang kayak begini nih, nggak kayak lo. Udah lo bubar deh, pergi deh. Nih, gue kasih persenannya. Nih, tuh kayak lagi lebaran. Udah deh, udah bubar ya. Lo nggak usah deh dapet persenan. Lo balik sono, makan angin sampai kembung. Ayo sebenarnya kagak ikhlas nih abang pergi. Kayak semuanya tuh diadakan aja gitu demi bayar utang. Abang sampai ikhtiar yang bisa ngebahayain nyawa abang sendiri. Daripada keluarga kita terus-terusan dihina gara-gara utang. Emangnya Nya sama Babe ngutang buat apa sih? Waktu itu engkong Aisyah sakit jantung dan harus dioperasi. Walaupun babe lu tabib, tapi babe kagak berhasil ngobatin engkong lu. Makanya dia babe ngutang. Demi engkong Babe ngutang. Aisyah, kita itu harus sayang sama orang tua sendiri. Apapun kita lakukan untuk ngebeli nyawa orang tua. Karena orang tua kita waktu ngelahirin kita itu taruhannya nyawa dan ngebesarin kita. Makanya sama orang tua itu kita kagak boleh perhitungan. Babe mau kemana? Mau saw dangdut? Ikut dong, Memi jadi narinya. Coba Memi nari. Mei, sini nak. Babe pan mau pergi. Memi jangan bandel ya. Iya, Be. Panik. Babe, lu mau kemana? Babe mau nyari uang untuk bayar utang-utang Babe dan bayar utang gorengan lo. Maaf ya, Be. Ayo bikin Babe susah. Ayo mau ikut Babe aja deh. Kagak boleh. Babe ini mau pergi ke goa yang ada di dalam hutan. Bahaya. Udah, mendingan lu di rumah aja jagain nyak sama adik-adik lu. Nanti kalau misalkan terjadi apa-apa sama Babe, kan lu bisa gantiin posisi Babe. Hah, Babe ngomongnya sembarangan aja. Be, ayah harus berusaha, Be, untuk bayar utang gorengan ayah dari hasil kerja sendiri. Emang lu mau kerja apaan? Bersihin kandang kebo aja Usen, potong rumput, jaga peternakan, yang penting dapat upah untuk bayar utang. Udah, kagak usah. Lu tungguin Babe aja. Kalau Babe lu kagak bisa nyari duit, baru lu boleh bantuin. Tapi si Ali dari kecil udah kerja tuh, Be. Dia kan babenya lagi sakit, kagak bisa apa-apa. Makanya dia bantuin babenya nyari uang. Nah kalau babe kan masih sehat walafiat. Udah, babe berangkat sekarang ya. Iya, Be. Lu jagain nyama dedek lu ya. Iya, Be. Jangan bandel. Hati-hati ya, Be. Iya. Manik. Nyai, berasa bersalah banget, Nya. Gara-gara Ai, Babe jadi ke gua, mau bayarin utang, termasuk utang lainnya. Udah. Doain aja supaya babe lo selamat ya. Gian masih kecil, utangnya sejibun. Oh, mau bayar pakai apa, daun? Ayah harus nyusul Babe, Nya. Kagak usah. Manik tuh masih kecil, bahaya kalau Manik ke hutan. Kalau Babe ada apa-apa, abang pasti nyesel. Mama jangan ngomong begitu, nanti abang malah makin ngedrop. Udah, ya. Manik mandi deh, udah sore. Urusan utang gorengan Manik kagak perlu nungguin Babe sampai pulang dari goa. Ntar Nyak jual aja nih cincin kawin Nyak. Hah? Gak ada cincin kawin? Jangan, Nya, ntar Babe marah. Babenya Manik kan lagi pergi. Nanti kalau Babe pulang bawa duit, ya ini bisa Nyak tebus. Tapi kalau kagak, ini jadi rahasia kita berempat. Oke? Ntar Nyak bilang aja cincin kawinnya hilang. Udah nggak usah dipikirin. Bang, mau numpang nanya, kalau gua yang ada di hutan tuh jalannya lewat mana? Gua apa? Itu gua yang terbuat dari batu, berlubang, tempatnya gelap yang biasa dipakai untuk berteduh di hutan. Kayaknya ayah itu pernah dengar dari kampung sebelah. Itu kalau nggak salah, gua ada naganya. Ah, udah. Ah, gimana jalannya? Abang dari sini terus aja. Nanti ketemu Punasan belok kiri. Yaudah, kalau begitu makasih. Iya. Abang yakin mau ke sana? Yakin lah. Mengapa? Soalnya kalau orang yang udah pernah ke sana itu biasanya nggak baik lagi, Bang. Ah, kagak ada ongkos kali itu orang. Deh, ayo mau ke sono, ayo lagi keliling utang, makanya ayo nekat. Ya. Bang. Gila itu orangnya, nekat banget. Namanya juga kelilit utang. Nolongin Aye nggak? Nolongin apa? Aye mau nyusul Babe ke goa di hutan, mau nemenin nggak? Temenin. Emangnya babe lo ngapain ke sono? Katanya sih mau cari duit, ya mau bayar utang. Kok nyari duit di goa? Aye juga kagak ngerti, makanya Aye pengen lihat apa yang dilakukan Babe di sono. Oke deh. Tapi aye nganter rumput dulu ya ke kandang kambing Haji Husen. Iya deh, Aye temenin. Makasih ya. Iya, sama-sama. Aduh, hari udah mau gelap. Kita nekat aja masuk hutan waktu kayak begini. Boleh deh, kalau udah malam dan Babe Aye kagak jumpa, kita pulang aja daripada nape-nape. Keluar, aduh. Korek, cepet. Sabar, Li, cepet, Li. Li, jangan mati. Mau kemana? Ngapain lo nanya-nanya? Ya, kirain aja mau belanja gitu. Biarin sini belanjanya gue yang bayarin. Mending lo bayarin utang gue sama Bang Aden dan Bos Sasa. Ih. Kalau Umi mukanya sinis, lo makin manis tau. Hai, dan centil ya sama Nyai. Nenek. Lemes juga kayak nyanyi. Ayah denger-denger lakinya situ lagi pergi ke goa. Nyari pesugihan. Apa segitunya banget miskinnya sampai harus ke goa dulu untuk dapetin duit? Hei, daripada ngerentenin duit. Halo, gue ngerenten juga buat ngebantu orang, Hani. Nama gue Umi, bukan Hani. Lagian lo sok-sok ngebantuin orang tapi bunganya tinggi banget sampai nyekek leher. Hei, nyekek leher. Emang Eke apaan kuntilanak? Hah. Ya udah, pokoknya kalau misalnya laki lo udah berhasil, lo bayar utang lo semua. Bentar aja yang bayar. Meme? Wow, amazing. Kapan bayarnya, Meme? Ntar kalau ayah sudah jadi aktris. Aktris apa? Aktris lenong gitu? Ayonya jalan. Males sama orang stres. Yaudah yuk, Me, kita cari Bang Manik. Tapi kayaknya udah mau hujan nih. Kita pinjem payung ntar sama tetangga. Di sini kan kita udah kehujanan muncrat. Yuk. Bye, stres. Biasa daun pisang aja. Gaya banget lo. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Ada apa nih? Ini, Pok, kita mau minta upah bulan ini boleh? Oh, jadi datang ke sini mau minta upah lo berdua. Iya. Ya udah duduk dulu deh, yuk. Menurut Ngana berdua, pantes gak ya Aye ngasih upah ke lo, sementara bulan ini lo nagih utang yang ngerenten duit ke Aye tuh kagak becus. Dari 20 orang yang minjem duit, cuman 5 orang tuh yang bayar bunga. Nah, sekarang lo berdua pikir deh pakai akal sehat lo. Gue mau gaji lo berdua dari mana, bakwan jagung? Pok, anak ayah yang nomor 3 lagi sakit, Pok. Pit, lo nggak ada alasan lain, Pit? Bulan kemarin anak pertama lo sakit. Minggu kemarin anak kedua lo kena cacar. Sekarang anak lo sakit lagi. Keluarga lo kena santet, Pit. Hah? Aduh, Pok, kalau ayah nih, bini ayah mau lahiran, Pok. Emang lo udah udah nikah? Udah, Po. Kok ayah nggak tahu? Nggak diramein, Po. Kan nggak ada duit. Acaranya juga di kampung bini aye, Po. Suguhan aja nih pas makan buat tamu. Cuman aye kasih jambu klutuk sama air tawar. Dede, straight to the point aja. Mau kasbon berapa? Kalau aye buat bini aye operasi sesar, Po. Lagak lo pakai segala operasi sesar. Udah ke dukun beranak aja. Bayarnya pakai hasil kebun juga udah seneng dia. Ya. Ya udah jangan kayak orang susah deh. Gue tetap kasih lo 50.000. Gue doain anak lo cepet sembuh, ya. Tunggu Ferdi, gue ambil dulu duitnya. Ah, doain doang. Doa dari orang gimana ada di makbul. Malas gue jadi centengnya Bang Aden. Gue cabut dah. Oh, Pit, Pit. Banyak asap begini kayak fogging. Untung bulan purnama, jadi kagak terlalu gelap. Misi, numpang-numpang. Misi. Lah, kaki siapa nih? Main selengkot aja, gua kasih kartu kuning loh. Siapa sih lo ngagetin aja? Lu nggak perlu tahu nama gua. Gua siapa? Yang pasti, lu sudah melewati daerah kekuasaan gua. Daerah kekuasaan kayak preman aja lu. Lu berani sama gua? Terus terang aja takut. Tapi ngeliat muka lu putih banget kayak donat gopean, kayak mochi puncak, mata lu hitam banget kayak kurang tidur, baju lu gelap banget kayak kamar dukun. Lu jangan celah gue, celah tukang make upnya. Udah, ayo mau kabur deh. Hei, itu. Aduh, asam urat gua kumat lagi. Awas lu ya. Oh, Bang Manik kemana sih? Udah lewat Isa nggak balik-balik. Mau kemana lo? Hujan-hujan begini. Nyari abang aja. Kabur deh. Takut kali bayar utang. Oh, Keiko sekarang jadi sih nyaingin nyaknya ya. Saja biji ketumbar. Hati-hati sayang kalau ngomong. Kok Sasa begini karena ada sebabnya. Coba kalau nyak babenya Aisyah kagak molor bayar utangnya, kok Sasa nggak judes kayak begini? Tapi kalau kebanyakan alasannya, wajar dong kok Sasa judes begini, recet, bawel, ribet. Hei! Lagi nyeramain anak aku. Po Umi. Iya nih, lagi diajarin anaknya biar sopan kalau ngomong. Yang diajak ngomong sopan nggak? Ya jelas lah, pendidikan ayah jauh lebih tinggi daripada Po Umi, Sumiati, Jempol Hitam, Sikut Burik, si Julai-Julai. Ayah ini lulusan sekolah tinggi. Saking tingginya sekolah ayah, apa naik helikopter tuh kalau ke kampus? Hei, Po Sasa Juraya yang rambutnya kayak sumbu kompor. Kalau berperilaku sopan mah kagak perlu sekolah tinggi-tinggi. Yang penting mah kagak tinggi hati. Rendahkan hatimu, maka kau akan ditinggikan oleh orang sekitarmu. Hashtag quotes of the day. Hai! Yuk Aisyah kita pulang. Manik kayaknya udah di rumah deh. Semoga si Manik digondol kolong wewe. Hei, nggak mungkin gondol kolong wewe. Kan kolong wewe ini di sini. Hei, sesama makhluk halus jangan saling nyela. Julid lo. Ayo sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk semangat. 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 Yang di rumah juga semuanya harus semangat ya. Ketemu lagi di Lenong Legenda. Cerita kali ini adalah tentang rentenir. Siapa yang tahu rentenir itu apaan? Nah, adik-adik yang di rumah yang belum tahu dijelasin ya. Rentenir itu orang yang suka minjemin duit, tapi kalau dibalikin duitnya itu dia minta tambah. Dia kasih misalnya tuh duitnya 2.000. Kalau dikembaliin dia boleh dikembaliin tapi harus nambah jadi 2.500 atau 4.000. Itu namanya rentenir. Nah, ini sebenarnya perbuatan yang tidak baik adik-adik. Dalam cerita kali ini mengangkat kisah tentang rentenir. Kita tampilin langsung Bang Dapa. Semua bilang action. Action. Woi netizen! Makan makaroni, sampingnya benih. Cakep. Amar Zoni lagi ada masalah nih. Gimana kagak masalah? Orang-orang dikejar karir, ayo dikejar rentenir. Bininya Po Umi juga ngomel-ngomel nih sama si suaminya. Gimana kalau kita bisa kaya kalau abang tuh ya hidupnya ngeluh aja tiap pagi, hobinya nganggur aja jadi orang. Ayah ada kerjaan sih tapi dosa. Kerja apaan sih? Kerjanya ngerjain orang. Nggak boleh. Lagi bingung-bingung, datanglah Bang Aden sama Po Sasa sama ini di ini. Centengnya ini yang kayak musang Argentina. Kita panggil Bang Aden, Po Sasa, Bang Papi, semua bilang action. Lu nggak bisa bedain mana musang mana orang. Laki lu ini. Laki lu ini. Oh gitu. Sini lu. Salah, gua mau manggil ini. Sini lu. Kenapa? Gua males ngomong sama orang itu. Oh, ngomong deh sama dia, lu tagih utang gue yang berapa M itu. Ah, kalau berani ngomongnya langsung dong, bro. Gua penakut, gua. Oh. Umi takut nggak kalau ada teroris yang neror Umi? Aku takut lah. Kok takut? Iya, emang abang nggak takut? Abang nggak takut, abang paling takut kalau abang kehilangan cinta Umi. Gimana? Pet, lu seumur-umur kerja sama gue, lu belum pernah gombalin gue, Pet. Coba dong. Bapak kamu dagang rujak ya? Ih, kok kamu tahu? Bumbu rujak nyebar, noh. Gitu aja ya. Pet, kamu habis makan cumi ya? Kok tahu? Kok tintanya bocor? Ini kan harusnya nagih dong. Itu Ya, dia. kenapa jadi ngegombalin Itu dia Umi? masih saya lagi mau nagih dong, nagih duit gue udah berapa ember sama dia. Nggak usah ngomong. Gak ada yang ngomong kan? Oke. Lihat mata-mata gue dulu deh. Gue nggak bisa. Kenapa? Mata lu terlalu bercahaya. Bang, kita ini gaji dia, harusnya yang nagih dia dong. Tar dulu. Aku mau kasih tahu kebenarannya dan aku harus jujur sama gue gak bisa bayar utang. Kenapa? Suami gue sakit keras, bro. Masa sih? Kayak dia kalau pagi suka guling-guling gitu. Serius lo? Oh. Kadang dia bisa kayak salto sambil senyum, sambil sedih, sambil kayak terluka. Ini susah banget nih. Gampang-gampang aja lah. Biar ini. Oh, menggigil aja tidur kedinginan, menggigil di. Oke. Nih dia, ini gimana nih lakinya sakit gak mampu bayar utang. Yaudah deh, kita lihat aja ya, apakah Bang Dapa sampai Umi bisa bayar utangnya. Yuk, tetap nonton di Lenong Legenda. Legend.